slam maintenant. Ouais. Du coup, Le slam. le slam, c'est quoi qu'elle dit? Le slam a été inventé en 1942. Oula. Le slam a été inventé en 1980. Quelque chose comme ça, tu veux que je t'aide? Oui, il y a 2 mois. J'ai pas révisé. C'était à Chicago, Mark Kelly Smith et les slameurs. Voilà, il y en a un dans la salle, il a suivi. Mark Kelly Smith a demandé qu'on dise Sorat à chaque fois qu'on prononce son nom, parce que c'est l'inventeur du mouvement, mais il a pas autant d'ego que certains, on va dire. La loi, alors, la loi va faire pipi, m'a-t-elle dit. Donc on commencera quand elle sera revenue. Les règles du slam. Les règles du slam. Alors, 3 minutes de parole libre. Vous pouvez dire ce que vous voulez et ce que vous voulez pas. Ils peuvent. Pas d'accessoires, pas de musique, pas de déguisement. Pas de déguisement à part votre personne. Et voilà. C'est pas mal. Après, on a besoin de quoi pour faire une bonne soirée? Il y a un public qui peut faire du bruit. Ouais. On a besoin de quoi d'autre pour faire une soirée? Jury, il me semble. Ouais. Ils sont où les jurés? Il y en a une là, un là-bas, et le troisième. Le troisième est... Où est le troisième juré? Je vois le tableau, mais je vois pas la... Ah, on a déjà perdu. Partie fumée. Partie fumée. Ok, c'est pas grave. Alors, le public peut interagir à tout moment, soit avec le texte, soit avec les notes, parce que tous les textes, donc tous les slameurs et slameuses seront notés. Donc, les jurys peuvent être gentils. Et quand ils font... Voilà. Ils doivent être gentils. Voilà. Quand ils donnent de bonnes notes, le public il est content, il fait comment? Il fait comment le public? Moi je trouve que vous êtes pas très content là. Ouais. Plus content que ça. Ah, c'est déjà mieux. Et vous pouvez aussi ne pas être content du tout. Là, c'est direct. Vous êtes encore timide. Après, on vous demande pas de jeter des trucs sur le jury. Hein. On a besoin quand même jusqu'au bout. Déjà qu'il y en a un qui est parti fumer, il est déjà en stress. Bon, ça tombe bien parce que pour commencer la soirée slam, il y a toujours un poète sacrifié. Alors, le poète sacrifié passera en premier. Et c'est... C'est toi. C'est toi. C'est toi? Ouais. Là, il manque un. Alors, ouais, bah ouais. Avec les autres. Alors. Et alors. Là, le jury lève son bras avec une petite note entre 0 et 10 avec un chiffre après la virgule. Et soyez bienveillants. Ou pas. Il y a 2 slameuses dissipées là. Ouais. Tout va bien. Vous pouvez vous entraîner quand même. De grâce, laissez-nous rêver. Poussez-vous. Assez. Assez de vos colères, de vos guerres, de vos idées sanguinaires. De grâce, laissez la beauté où elle est. Taisez vos rancœurs, vos haines. Vous ne causez que désespoir et peine. De grâce, soyez illuminés par d'autres énergies que vos folies meurtrières. Il y a d'autres envies, il y a la tendresse, l'harmonie, le rire des enfants et de leurs mères. De grâce, offrez à vos armes cette paresse, faites qu'elles s'ennuient enfin. Il y a d'autres frontières au bonheur que vos quêtes de pouvoir, d'avoir et d'être craint. Prendre des vies, dépouiller la nature, assujettir le monde, peu importe la cause, la raison ou la justification, c'est une vie vide de sens dans cette détermination. Où se cachent les icônes d'aujourd'hui qui écrivent des... Tu te souviens du titre ou pas? Putain, la justice elle est aux fraises. Ouh, la police! Où se cachent les icônes d'aujourd'hui qui écrivent des rédemptions sang. Avec mon accent anglais de ouf, vous avez vu. De grâce. Il y a d'autres chemins que celui qui nous mène droit dans le mur des lamentations et des éternels regrets. L'égoïsme du passé mène irrémédiablement vers un futur de destruction. J'ai bu trop de bière et... Mais je l'ai pas vu en plus. Ouais, trop de bière et surtout, j'ai pris cher avec... j'ai la moitié du pot de piment. Ah, j'ai la bouche en feu là. Bon, je reprends.
C'est parce que j'attends que le jury est revenu. Heureusement qu'il est sacrifié. Hein. Cool, ben ouais, c'est pour ça. C'est parce qu'on est sur l'échauffement du jury là. J'en étais où? Le piment, t'en étais au piment, L'égoïsme du passé mène irrémédiablement vers un futur de destruction. On s'en approche en connaissance de cause. Nous écoutons les discours des langues de bois qui pourraient changer les choses, mais qui ne font pas grand-chose de plus que de ne s'occuper de leur propre cause. De grâce, j'implore que cessent les vengeances, que cesse cette humanité de démence. J'espère voir cette utopie, voir cette unité depuis l'enfance. De grâce, nous partageons le même air, la même eau, la même terre. Pourquoi se déchirer pour des lignes imaginaires, pour le profit d'un système au bord de l'implosion? On en laisse d'autres mourir de faim. Quel est ce monde? Ce n'est pas le mien. De grâce, je n'en peux plus. Quittons ces ondes nauséabondes qui enragent. Même notre atmosphère ne nous limite plus. Alors, c'est urgent. Partons en voyage pour cette terre d'amour. Aujourd'hui, avec la falaise. Et ce partenaire-là ne vous met pas à l'aise. La tenue, déjà, en soi, est exigeante. 2 chaussons, à la description plus qu'alarmante. Si ça ne te fait pas mal, c'est qu'ils sont trop grands. Le pied doit être arqué à son corps défendant. On ne cherche pas le confort, mais l'efficacité afin de bien tenir sur les aspérités. La main, sur la paroi, cherche les bonnes prises. Elle flirte lentement avant d'en être éprise. Elle caresse les vides et puis aussi les pleins. Elle tâte du bout des doigts pour trouver le chemin. Elle sente sous la pulpe le froid du minéral. Elle savoure les possibles que les reliefs dévoilent. Et quand les mains s'agrippent à ce qui leur est offert, c'est comme quand le soleil vient réchauffer l'hiver. Les pieds, tendus, en pointe, cherchent aussi leurs appuis, valorisent les saillies de crainte qu'elles ne s'enfuient, gardent la cheville mobile et tout en légèreté, en même temps qu'elle doit être solide et bien ancrée. Parfois, il faut aller chercher loin le rebord qui vous apportera un peu de réconfort. Grand écart, entrechat, arabesques font partie du ballet de cette immense fresque dessinée au couteau sur le ciel grand et bleu, et où l'on ne va pas tant que l'on est peureux. Mais je suis morte de trouille suspendue à ma corde. J'ai les jambes qui tremblent et le cœur qui s'érode. J'ai les idées qui valsent, l'esprit qui se dérobe. Je danse avec la peur dans sa plus belle robe. Mais je connais mes doutes, et c'est les dépasser. Et c'est dans un sourire que j'arrive au sourire. Sur l'amour, en fait. Et je partage vraiment mes idées, et vraiment, en fait, voilà, c'est du partage d'idées, de concepts. C'est pas du tout mon histoire, mais voilà, attendez, bien, Volcan. Tel le réveil d'un volcan, tu as fait irruption dans ma vie. Tu as explosé mon cœur et mis mes certitudes en cendres. Les coulées de lave ont recouvert mon passé maudit, une érosion corsée pour un avenir des plus tendres. Une vague de chaleur m'envahit quand je suis près de toi. C'est à couper le souffle comme une gigantesque fumée noire. Je respire le bonheur sur lequel nous avons construit un toit, où la armée de grands méchants ne peuvent pas s'asseoir. Ils pourront souffler leur haine profonde de toute leur force, tenter d'arracher de leurs dents pointues les couches de l'écorce. Notre amour est aussi résistant qu'une maison en briques et aussi vaste que les grands déserts du nord de l'Afrique. Cet amour qui ne craint absolument rien ni personne, ni le printemps ni l'hiver, ni le glissement des feuilles de l'automne. Il transforme avec intelligence et créativité le quotidien. Il possède une confiance à braver tous les chemins. Tous les chemins mènent à Rome et juste un seul mène à l'amour. Je fais le choix d'aller tout droit sans jamais faire de détour. Nos désaccords et nos problèmes seront des plus résilients. Nous serons toujours ensemble, en restant 2 indépendants. Parce que l'amour, c'est aussi un peu coquin. Haha, ne faites pas genre, ça vous le savez, bande de malins. Tu m'as fait croquer dans la pomme de la luxure un plaisir insatiable qui offenserait toutes les censures. Avec la qualité de vie qu'on s'apporte, nous sommes dans l'abondance. Mes yeux ne te quittent plus comme le soir d'une première danse. Je n'oublierai rien de nous, je repousse au vent l'amnésie. Mon amour ressemble au tien, et il est son parfait sosie.
Nous avons cette fibre affective en parfaite connexion. Notre union s'est construite dans les valeurs de l'ancienne génération. J'aime te réapprendre pour être au plus proche de tes besoins. Chaque jour, une page se tourne en nous laissant sur 3 petits points. Donc tellement hâte de pouvoir découvrir la suite et en même temps si triste de voir que tout passe beaucoup trop vite. C'est vrai que c'est culotté de prétendre t'aimer plus de 80 ans, mais il sera facile de t'aimer une seconde de plus à chaque instant. Toi qui me procures l'envie de porter l'anneau à mon doigt pour montrer au monde que je ne souhaite n'aimer que toi, je te donnerai mon nom avec la plus grande des fiertés. Eh bébé, s'il te plaît, ça te dit pas de te marier? C'est pas un texte qui commence très bien, mais il finit pas trop mal. Voilà. Je l'annonce. Comment? Voilà, exactement. J'avais une clé, mais j'ai pas pu l'utiliser. J'avais une clé, j'ai tenté de la donner, j'ai cru que je pouvais. Apparemment, je me suis trompée. Dans ta propre cadence, tu n'as pas compris le sens de cette inconsistance qui t'a happé, malgré toi. Tu n'étais alors plus là. Et ce n'était même pas un choix. Un trou noir, des palpitations, les 4 murs de ma douche et l'envie d'en battre les parois de mes mains. Mais quelque chose me retient. Envie de hurler sans voix. Envie de pleurer sans larmes. Des larmes séchées avant même de naître. Une pression constante derrière les globes oculaires. Je pleure en dedans. Créa, opération, incertitude, à la distance qui accompagnait dans cette danse, voulant rattraper mon auto-décrétée défaillance, voulant te rattraper. À mesure que je t'écoutais, dans la noirceur de ce trou, je me suis perdue sans même m'en rendre compte. Mais dans cette obscurité, ça peut paraître cliché. Il y avait aussi beaucoup de lumière. Autre chose. J'ai pensé pouvoir supporter de loin et de si proche, autre ville, Covid, isolement, confinement, l'inquiétude, la peur, les récits d'hôpitaux où trop de solitude et de douleur pesaient. 2 visites par semaine d'un parent sur 2 pour cause de Covid et un monde qui s'était alors écroulé. Inlassablement, je tentais de trouver une solution à chaque obstacle que tu me comptais, avec moi-même la tête au ras de l'eau, et pourtant un sourire toujours au coin de la voix. Puis, semaine après semaine, tu t'es remis, tu t'es relevé le combat, tu as continué. D'autres que moi, tu as pris la main et sans prévenir, du jour au lendemain, d'ici et maintenant a repris le pas de nos vies. Silence, silence, silence. 3 ans. Message reçu du passé. Réveil. 2024. Se voir. Alors, en attendant que se recroisent nos routes, je pose ces mots sur le papier, en redépose certains dans le passé, qui ne tourbillonnent plus dans la demeure d'un temps indéfini, et que d'autres, se perdus en chemin, demeurent à ma portée, pour finir par se poser au creux de ma main. Du coup, c'est un texte que j'ai écrit ce matin, donc je ne maîtrise pas trop, je vais essayer de le faire. C'est pas celui-là. Il s'appelle Les jours de peine. Moi, je renais les jours de peine lorsque le monde fait table rase de tout ce qui coule dans mes veines et de nos larmes qui s'embrasent, jusqu'à ce que nos amours en cendres viennent murmurer à nos colères que si nous ne vivions plus ensemble, nos cœurs viendraient à manquer d'air. Moi, je renais les jours de peine lorsque le vide et le néant rendent nos heures incertaines, comme pour nous redonner l'élan de regarder vers l'horizon pour y retrouver les prémices de la plus belle de nos saisons, afin que nos 2 corps s'y glissent. Moi, je renais les jours de peine, comme le jour survit à la nuit. J'aime le parfum de la bohème et de la terre après la pluie. J'aime le calme après l'orage, à l'aube d'un nouveau printemps, et voir les rides sur nos visages devant le jour qui s'étend. Moi, j'aime que la vie me surprenne, que chaque seconde soit un sursis. J'aime à me perdre dans les plaines et venir caresser la nuit.
J'aime les joies comme les peines, et rien tant que ce qui me désarme. Que la vie doive à nos je t'aime, ce que le bonheur doit à nos larmes. Bravo! Oui, vous les tenez évidemment. Hein? Ouais. Donc comme tout le monde, j'ai souvent des résolutions. Celles qui en une seconde opéreront dans ma vie une révolution. Des décisions profondes nées d'une mûre réflexion, des moments où je me sonde fruit d'une intense introspection. Profitant d'un flux de bonnes ondes, je prends des décisions. Persuadé du bien-être, du bien fondé de ces états d'âme, il me paraît évident que je m'y plairai. Comme apprendre par cœur mon texte de slam et ne plus avoir besoin de téléphone pour le déclamer. Vous l'avez certainement bien compris, les actes ne suivent que rarement ces choix pris. Au collège, déjà, je faisais mes devoirs dans le bus scolaire. Le plus important était de s'asseoir auprès de la studieuse écolière. 1000 fois, je me suis maudit ce manque de rigueur. Je me suis toujours dit que j'avais mieux à faire. Taper dans un ballon, jouer à la console. Et puis le week-end est long, demain c'est sûr je ferai mon espagnol. Les heures passent, les minutes s'égrènent. À ma feuille blanche, je fais face jusqu'à ce que mon imaginaire m'entraîne dans une autre dimension où le temps connaît une distorsion. Le temps connaît une distorsion. Hop, dimanche, il est déjà l'heure de se coucher. Il est trop tard, mais ça va, demain j'ai 40 minutes de trajet. Ne croyez pas qu'en vieillissant, cela s'est amélioré. Ce comportement avilissant, c'est tout simplement déporté. En adulte responsable, je me dis que je devrais épargner. Profitant de ma situation stable, investir dans l'immobilier. Durant un bon mois, je mets de côté de tous ces efforts, je serai récompensé. Jusqu'à ce que je commette la sempiternelle même erreur. Rendre visite à mes fidèles partenaires, j'ai nommé EasyJet et Ryanair. C'est alors que toute rationalité instantanément disparaît. Je me trouve 1000 excuses pour justifier ces errances, perfide ruse pour m'absoudre de toute sentence. Empereur de la procrastination, j'aime m'entendre dire que je préfère travailler sous pression. La vérité est que je suis le roi de la flemme, rien faire et tout ce que j'aime. C'est pour cette même raison que j'ai fini ce texte il y a quelques heures. Quelle que soit la saison, la fainéantise demeure. D'ailleurs, je commence à en avoir marre, puis il faut que je trouve une chute avec ce texte, ou alors, comme d'habitude, un joli prétexte, pour finir cette besogne plus tard. Ah oui, il castagne fort, faites gaffe quand même. Il tape pas les femmes, c'est bon. Elle existe dans la vie, elle existe dans la mort. Elle existe donc la mise au-delà de son corps. Elle existe dans l'abysse où je l'enlace encore. Elle existe dans l'amorce d'un feu d'artifice, dans les crocs d'une bête de féroce, dans l'écrin, dans l'écorce, dans un écran 35-6 ou dans les grands écrans où elle se fait des films comme une grande actrice. Nos cœurs se sont lassés. Nœuds en forme d'oreille de lapin, en forme de cœur sur ses lacets. Et là, c'est le passé qui crie demain. Et là, il s'est passé qu'elle a passé l'arme à l'autre main. Et là, le ciel s'est cassé. La tempête soigne ses chagrins et ses plaies. Son nom est dans ma tête, je ne fais que les plaies. Sur ma peau pêlée, 3 coupes sur le bras fêlé, 3 coupes comme Pélé, c'est ce qu'on peut appeler la mémoire dans la peau est simplée. Mémoire d'éléphant fêlé, c'est bluffant ce qu'elle est, parce que je suis un enfant né d'un mariage entre Internet et la télé. Une toile de fond, ma vision n'est pas nette. Encore un peu et je m'arrête avant qu'on arrête d'être deux, d'être heureux, comme 2 couleurs qui traînent sur une palette. Moi je voulais que tu me rejoignes dans ma planète, dans ma navette. Monte dans le vaisseau, je voulais juste la vie sauve. Le vaisseau, une vie de riche ou de pauvre, n'importe, sauf tout. Sauf la mort dans le berceau, être traité comme un fauve. Moi je veux une Bercy, je veux du love, je veux 4 cerceaux. De quoi je parlais déjà ici? Elle est 4 dans mon cerveau, 4 ans en sursis. Alors, je mise tout sur demain. Tapis. Je finirai probablement sans un rang comme tapis. Ou d'un ombre, d'un ton qui tamise. Tapis. T'existes pas, bah, tant pis. Je te conceptualise car elle existe dans l'absurde, elle existe dans l'ailleurs. D'ailleurs, elle existe dans les anneaux de Saturne, dans les joies et dans les pleurs, mais aussi dans mes rêves et mes terreurs nocturnes. Elle a visé mon cœur, elle a touché mon âme. Elle a visé mon cœur, elle a touché mon âme. Car elle existe quand on la croise, elle existe quand on la suit.
Elle existe sous la pluie, dans les ombres chinoises. Elle fait jour, elle fait nuit, elle fait beau, elle fait tard. Elle fait que je m'apprivoise en prévision de mon 50e kamikaze, ma 50e gauloise, mon 50e pétard de la journée. Avant que la lune ne descende de son escabeau, quand le jour naît, elle m'appelle mon errant, mon héros. Je suis dans mon élan, dans mon élément. Surmonte-t-elle sur mon héros? Je la vois dans les billets de sang du héros, dans les prêches et les leçons du révérend, et mes rêves errants iront rejoindre ses yeux itinérants au Panthéon, quand nous danserons le boléro. Un texte miroir de la vie à l'envers, parce que je me reconnais complètement dans cette démarche. Je vais vous envoyer quelques touches de couleur. À vous de compléter le tableau avec votre propre vécu, car le sujet est si vaste puisque c'est la vie. Ça s'appelle zigzag. La vie est un peu folle. Souvent elle claudique sans aucune logique. Un visage en souffrance et d'où surgit un sourire. Un gros chagrin d'enfant qui vire au fou rire. Cri d'effroi étouffé dans la fête foraine. Une sorcière fée qui ronge ses mitaines. De brusques volte-face, tel un ingou de vent qui chasse, imprévisible, par zigzag au couchant. La vie est un peu folle. Souvent elle titube, trébuche et se fourvoie. Morsures, égratignures et déchirures semblent la terrasser. Mais de cette onde impure jaillissent aussi parfois de belles et grandes joies. Les fleurs du désert savent courber les chines, se mettre en sommeil, attendre les pluies fines, maigres et rares, pour vaincre la rocaille. Le plus joyeux des feux n'est-il pas fait de paille? La vie mixe contraire, contraste délétère, orphisme sans objet, des joutes des projets. Se joue des prévisions, semble tourner en rond, valses hésitations. Et les sourires se lèvent gercés. J'ai souvent oublié de nourrir ton image avec mes souvenirs. Je la laissais mourir en courant, sans savoir qu'elle suivrait mes traces, comme un chien suit son maître quand il le voit partir. Et si la vie c'est plus à couper les amarres, séparer nos devoirs, en distordre les choix, pour les mêler à d'autres, à un patchwork sans loi, il n'empêche parfois, quand brillent les étoiles, mon esprit vagabond, la nuit revient vers toi. Ressurgissent d'alors nos rimes maladroites, nos cernes travaillées jusqu'au lever du jour à écrire des vers, les sortir de leur boîte, les noyer dans l'alcool, enfumer leur pourtour. J'ai jamais oublié ton sourire candide, la courbe de tes reins, le galbe de tes seins. Mais je me suis noyé dans des ruisseaux fétides, à avoir peur d'un rien, à avoir peur d'un rien. J'ai souvent oublié de parler sans encombre, de perdre mes repères, de dévoyer mon ombre, d'ouvrir grand les fenêtres, voir l'évidence si choir. J'ai perdu pied sans haine, le nez sur le trottoir. Les rêves les plus fous sont toujours les plus sages. Nul jamais ne pourra les confiner en cage. Ils parsèment la vie comme des boutons d'or, tête hardie née au vent, ils gardent leur trésor. Le superflu nous noie, mais l'essentiel flamboie. Merci. T'as dit génialissime, j'ai regardé là-bas. J'ai pas compris. Non, elle a certaines choses. Elle se rabaisse, mais à la tour. Il n'a pas compris la même. J'ai pas entendu surtout. J'aime le silence. J'aime le silence quand il se nourrit de poésie. L'élégance d'une pause face à nos frénésies. Quand le silence se teinte de ces mille regards, de ces tendres étreintes invisibles aux bavards. Ce que j'aime le silence, c'est ses couleurs d'aurore, ces sifflements qui dansent, tout muets de trésors. J'aime ce temps, intense, fragile comme un sursis. J'aime ce temps en transe dans un cadre imprécis. Il rappelle le beau que l'on ne sait plus voir, de la fleur au sanglot à l'ombre d'un espoir. Une minute sans son à contempler la flamme,
Rallumer une passion, soudain, les yeux dans l'âme. Respirer, puis se taire pour se parler autrement, d'un silence qui déterre tout dans son tremblement, et qui rappelle à l'oubli, au creux d'une prière, que le précieux d'une vie tient dans son éphémère. Un ventre qui s'arrondit, ou la présence d'un frère, une seconde qui s'inscrit au plus loin dans nos chairs. Les silences si fous qu'ils crient de l'intérieur, les silences qui se vouent à nous rendre meilleurs. Silence épine de rose, des ronces et d'imprudence, des silences qui osent dire vraiment ce qu'ils pensent. Les silences de velours qu'on ne touche qu'avec le cœur, pendant qu'un instant sourd fait le bruit du bonheur. Moi j'aime les silences, les soupirs qui patientent jusqu'à la prochaine note, la musique entraînante de ces murmures qui flottent. Imperceptible aux oreilles et si tangible à l'esprit, c'est l'écho qui nous réveille et son vide qui se nourrit. De songes on s'évolute, mais chut, j'en ai trop dit. Il est temps de laisser, au rien qu'une minute, le silence nous livrer enfin son amnistie, d'une grâce sans lutte, en sa douce poésie. Désolé. Nous, on est contents. De quoi j'ai l'air? C'est une question qui m'importe peu et dont la réponse est sous mes yeux. Parce que oui, j'ai un mémoire. Pourtant, on m'en fait part chaque matin, dès que je croise quelqu'un. J'ai l'air d'avoir oublié de me coiffer, l'air d'une ado sortant du lycée, l'air en colère, l'air de m'être habillée sans lumière, l'air de ne pas avoir dormi depuis hier. Bref, j'ai l'air de plein de trucs pas terre. Et du coup, ma journée peut basculer en éclair, parce que je ne suis pas ce dont j'ai l'air. Et à partir de là, tout part de travers. Parce que oui, j'ai l'air fatiguée parce que je suis cernée. Mais je ne suis pas cernée parce que je suis fatiguée. Par contre, je suis cernée par des gens qui ne cessent de me le faire remarquer alors je ne leur ai rien demandé. Et je finis par être réellement fatiguée. Alors oui, je m'habille comme une ado parce que le confort est prioritaire. Et oui, je ne suis jamais coiffée parce qu'avec mes cheveux c'est la guerre. Et oui, je suis toujours en colère que l'on me dise de quoi j'ai l'air. Mais je n'ai pas à me justifier, car je suis libre comme l'air. Du coup, ça me pompe l'air que l'on me dise de quoi j'ai l'air. Car même si je n'en ai pas l'air, toutes ces remarques l'air de rien me mettent à l'envers. Et même si mon sourire agit comme un airbag, il se dégonfle peu à peu, crevé d'avoir affaire à toutes ces sorcières, et au milieu de cette poudrière, il finit par être morose, mon air. Finalement, mon air est conditionné aux avis que je n'ai pas demandé sur mon air dont je n'ai au départ rien à faire. Et toutes ces remarques ne sont pas éphémères. Elles trottent dans ma tête comme l'air d'un mauvais refrain dont on ne peut se défaire. Et ça me met les nerfs, et j'ai envie de tout foutre en l'air. Mais la violence ne résoudra pas mon affaire. Du coup, je me transforme en courant d'air pour ne pas qu'on voit de quoi j'ai l'air. Mais comme je n'agis pas à leur manière, je souffre d'autres remarques délétères sur mon caractère. J'ai l'air austère, l'air solitaire, l'air glaciaire. Bref, j'ai l'air de ne pas leur plaire. Mais du coup, moi, je ne sais pas comment faire pour changer mon air. Alors, à tous ceux qui ont un commentaire à faire sur mon air et qui polluent mon atmosphère, prenez donc un air Vic pour rafraîchir votre haleine amère et... j'ai oublié. Et occupez-vous de votre derrière, parce que moi, j'ai besoin d'air. Clémentelle, c'est Clémentello, c'est plutôt à l'italienne. Mais merci la justice. En fait, moi, je me promenais là, je venais voir Pascal en fait, au début, parce qu'en fait, je voulais juste manger un dalle. Et j'ai croisé la justice qui m'a dit non, il faut le faire. Donc, je dis bon, je vais fouiller dans mes vieux grimoires. Et pourtant, je bois plus depuis 6 mois. Je sais pas si vous l'avez, mais mon texte sera mieux. Enfin, j'espère. Je fais mon chemin. Je vogue au gré des vagues où mon esprit s'évade. Pas de liberté. Trop de liberté. Un sentiment d'amertume habite mon quotidien. Quelle importunité. Peu importe les creux, j'y forge ma personnalité. La réalité s'extirpe du présent et le passé s'estompe doucement. Faire, défaire, refaire. Je squatte les opportunités, j'enrobe la réalité, je me fraye à travers le temps. Parfois l'espoir s'accélère, d'intimes freins arrivent de l'enfer. Les convictions sont le fruit de la maturité. Elles scrutent alors le réel. Alors vas-y, ose, défraye la chronique, affronte tes doutes. Et surtout, croise les fers. Faire, défaire, refaire.
qui est le paradis. L'enfer, je n'en ai rien à faire. Vois-tu, Virginie, je ne dirais pas que ce soit que je suis l'enfer, mais le paradis pour moi, c'est voir ton rire, ton sourire et tes soupirs. Quand tu me regardes, je fonds en larmes, et mes armes, c'est tes clins d'œil, et non mon cœur. Nous sommes samedi, et je pense à toi. Je pense à moi, mon émoi c'est toi. C'est ta voix. Choix toi, choix voulu ou subi. Choix car moi je n'aime pas les lois, ni les joies qui me rappellent que tu n'es pas à moi, mais à lui. Lui c'est ton mari. Hélas, vivre avec lui, ce n'est pas le paradis, mais l'enfer. Faire l'amour avec lui, pour toi c'est faire semblant d'aimer, d'apprécier ta vie qui est vide. Mon bide rempli de café me fait penser aux fées, car tu es une fée, Virginie. Notre nid d'amour serait sûrement le vent dans tes cheveux et tes yeux qui pétillent. Tes yeux, ta bouche, tes seins. Virginie, arrête. Je sais que tu es prêt. Je suis prêt à jeter ma barrette de shit, car pour te conquérir, je suis prêt à tout. À bout, je suis sourd de café ce matin. La veille, tu m'as souri. Et aujourd'hui, Paris pleure, car l'heure de faire peur m'apporte le malheur de te perdre. De ne plus te voir, de ne plus te revoir, de ne plus te voir choir dans le noir, car je t'aime d'un amour aussi sous confort, rempli de jours heureux et de peureux pauvres diables. Car l'enfer c'est moi, et toi le paradis. Merci. Regarde-toi dans la glace et dis-moi ce que tu vois. Je me vois moi. Ah, tu te vois toi. Un type fier. Je vais te dire ce que moi je vois. Un type fier, un type fort, un type qui peut être très méchant quand il a la haine et qui n'accepte pas qu'on lui marche sur les pieds. Tu vois tout ça toi? Ouais man. Mais ce qui compte c'est pas ce que moi je vois, mais ce que tu vois toi. Alors regarde-toi dans la glace et dis-moi ce que tu vois. Tu sais, à force de le cacher, on oublie vite qui on est. Mais je peux t'affirmer que je suis un type ouvert d'esprit, qui blâmera autrefois, mais qui aujourd'hui en écrit. Un type qui doucement grandit, qui parfois se prend pour Gandhi. Curieux, j'aime apprendre, je suis un apprentissage. Un phénix renaissant de ses cendres, un artiste en voyage, je me lève malgré les défaites, opiniâtre, d'autres diront que je m'entête. Les échecs ne sont pas des erreurs, arrête. Sois fier et lève la tête. Dis-moi ce que tu vois. Je me vois dur, émotif à la fois, comique, sérieux parfois, peureux, intriguant pour certains, ambitieux, inspirant, c'est certain. Mais qui suis-je au fond? Un ami de bon conseil? Un poète en manque de sommeil? Je suis un rêveur endormi? Et si le bic me menait à l'éveil? Je suis un timide éloquent qui hurle en claquant des dents des textes oubliés des mois durant. Ami de la modestie qui n'en a que peu mais bien choisi. Et qui tue rien, satisfait d'un petit rien, car comme dit le proverbe, il en faut peu, tu connais la suite. Pour être heureux, indépendamment de la réussite. Tu sais, l'important est ailleurs, invisible paraît-il pour les yeux. Il suffit d'un cœur, de l'ouvrir pour aller mieux. Donc je suis, pour résumer sans gêne, un type fier, fort et confiant. Mais qui de ses peurs est conscient? Un type qui monte sur scène, mais n'ose pas dire je t'aime. Vous savez un poème que j'ai écrit il y a longtemps qui s'appelle Instance. Le soir d'une danse obscure, j'étais au fond d'une farandole sourde. Il y a plein de gens sourds en fait. Le soir d'une danse obscure, j'étais au fond d'une farandole sourde. Je voyais poindre les prélats avec leur ventre creux de gourde. Je les voyais à la parade assis sur leurs chaises gorgones, où se balançaient mollement leurs potentats gros et gras. Ils étaient tout à leur arbitre, soucieux de leurs postures immondes, et de leurs yeux comme des huîtres, nulle perle ne naissait, ni brune, ni blonde. S'il en avait été ainsi, toute l'humanité serait ronde.
et racheté dans sa conduite intérieure de Joconde. Le soir de cette danse obscure, mon monde à moi faisait sa ronde, jonglait avec tes formes dures, que les trépas connaissent à l'ombre, que la mort en ces choses futures laisse aux vivants pour la bataille, en ces domaines où la luxure n'est pas souci de valetaille, qui bien qu'experte en la mesure, ne mélange pas ses agapes. La technique est en vacances. La vie de moi, je vis dans le noir, le vide en moi prend tout et son empare, qu'est-ce qui me restera après ton départ? Je vais me dire de toi, te me dire jusqu'à la prochaine fois où je te revois. Au revoir, au revoir. J'avance coûte que coûte, compte goutte, le sang perle sur la faïence, alors je relance les dés sans faille, sans doute qu'à tes yeux ça n'a pas d'importance, mais l'important c'est de partager un bout de route. Je ferai tout pour ses yeux, je ferai tout ce qu'elle fait, le pompe tous le feu. Éclair de génie, coup de tonnerre qu'apporte la foudre aux vœux. J'ai soufflé mes bougies, elles sont mortes en faisant de la poudre aux yeux. Je cogite au milieu de la nuit sur nos vies à tous les deux, à mille lieues du paradis, à deux doigts de l'enfer et de ses feux. Le vent s'agite, il me dit qu'il veut faire un jeu. Comme ça, on les quitte, vu que la vie ne dure qu'un peu. Comme ça va vite, la joie de vivre, elle, ne dure que peu. Comme ça m'évite de reprendre la vie et ses enjeux. Et moi, je me regarde déjà à ces enjeux. Regardez le ciel avec des gros yeux. Il y a des tigres aux cieux. Et moi, j'attends qu'il me gracie. J'attends qu'il me gracie en bas d'Yggdrasil. Elle bat ici, elle veut que je reste ici, que je fasse des racines. Alors je suis sur mes scènes, entre mes arsènes et mes platines. Elle aimait des scènes, car elle aimait ces peines qu'elle dessine sur des médecines sans qu'elle les signe, sans qu'elle lésine. Avant qu'on lui inflige un coup de cimetière pour qu'on l'assassine, entre cimetière et cimetière était ce que j'imagine. Je cogite au milieu de la nuit, sur nos vies à tous les deux. Je voudrais que la mort nous enveloppe, esprit et enveloppe, une lettre à la poste, allume la jukebox, la machine à composter les billets me décline, et moi j'ai triste mine, la santé qui décline, et là la mort me sourit et elle me dit, c'était ma copine. Pleurer. Il y a ceux de Neruda qui aiment étouffer les clameurs, et ceux qui meurent sous le brouhaha venant condamner les rêveurs. Il y a ceux qui nous connectent et nous rappellent à l'essentiel, et puis il y a ceux qui s'infectent et dépouillent la vie de son sel. Il y a ceux qui donnent l'élan et qui subliment la mélodie, et ceux qui exterminent lentement les victimes de l'hypocrisie. Il y a ceux sous lesquels on glisse pour réfugier nos libertés, puis tous ceux qui nous rendent complices de crimes contre l'humanité. Si garder le silence est un droit, je crois que dire est un devoir, lorsque les hommes qui font la loi sont aveuglés par le pouvoir. Combien faudra-t-il que l'on soit à voir mais ne plus savoir dire, que le silence n'est pas un passe-droit qui doit nous mener vers le pire, avant de nous détourner des leurs qui entretiennent la division, avant de laisser parler nos cœurs et de secourir l'horizon. Si je n'aime rien tant que le silence, pour venir y trouver la paix, pour mettre un terme à ces souffrances, je crois que mieux vaut dire que pleurer. Un midi, dans un resto un peu pourri, et chaque fois que j'y repense, je souris. Ce jour-là, j'ai eu la fève, et j'ai gagné la couronne. Et sans même me casser une dent, je suis devenue reine. Moi qui n'avais pourtant ni titre ni royaume et qui ne prétendais à rien, je me suis fait couronner, les yeux baignés d'humidité avec le mascara qui dégoulinait, et j'ai accepté sans hésiter cette mission qui m'était confiée. La plus belle surprise de ma vie. Mais beaucoup n'ont pas compris. Pourquoi un tel engouement pour un rôle si peu intéressant? C'est vrai que la royauté n'est plus ce que c'était, que des rois ont été décapités, et malgré ce que l'on peut croire, être reine confère moins de droits que de devoirs. Mais moi, de toute façon, je ne cherchais ni gloire, ni pouvoir. Et je savais que ce titre était une pépite, qui se mérite, qui s'entretient au quotidien. Il est le plus précieux de tous, parce que ce titre-là, on ne le prend pas.
On ne le décide pas, on n'en hérite pas. On nous donne. On nous donne parce qu'on nous a choisis. Vous me l'avez donné parce que vous m'avez choisi. Moi qui pensais être invisible. Moi qui pensais ne compter pour personne, faire partie d'une famille parce que vous n'avez pas eu le choix que de faire avec moi. Mais je me trompais. Parce que vous avez décidé que j'en ferais partie plus que jamais. Que nos liens devaient se resserrer. Que ma tâche de laver et que c'était désormais sur un trône que je m'assierais. Être reine est ma plus grande richesse. Même si mon visage ne figure sur aucune pièce, la fortune se trouve ailleurs, là où réside le bonheur. Et c'est dans notre royaume, justement, qu'il s'étend. Là où dominent les rires et les bêtises des enfants toujours sages, les histoires en pagaille et nos plus beaux voyages, les soirées pyjama dont j'ai plus vraiment l'âge, des câlins si puissants qu'ils montent jusqu'aux nuages, des instants création et nos plus beaux ouvrages où l'imagination ne croise aucun barrage. Toutes ces fois où je m'incruste dans votre paysage, ces moments si précieux qu'avec vous je partage et que pour rien au monde je ne pourrais échanger car ce n'est que du bonheur chaque instant à vos côtés. Et même si vous me dites que ce cadeau je l'ai bien mérité, je n'oublierai jamais que c'est grâce à la chance que vous m'avez donnée que j'ai pu dans ce rôle si bien me débrouiller. Et quant à vous, mes petits sujets, c'est vrai que je suis votre reine, mais c'est moi qui me prosterne à vos pieds, car quand vous m'appelez ma reine, je ne peux rien vous refuser. Nous avons Keiji, qu'on applaudit bien fort, s'il vous plaît. À égalité avec moi-même, vu qu'on est pas obligé d'applaudir. Aussi, la grande gagnante de cette soirée, Nat Tabana. Et du coup, est-ce qu'on a un troisième texte? Parce qu'il est de coutume quand on gagne de dire un dernier texte pour clôturer. Aujourd'hui, je viens conter, 1, 2, 3, 4, l'histoire peu ordinaire d'une salade de fruits. Au départ de cette histoire des salades, je ne vais pas vous en raconter, il n'y en avait pas de salade. Suivez. En tout premier lieu, il a donc fallu la composer, cette salade qui, je le rappelle, n'est pas une salade composée mais de fruits. Bref, Beethoven, Mozart et autres grands noms de la musique ayant depuis très longtemps trépassé, la vie a pris le relais et a réalisé le très peu célèbre concerto pour salade de fruits. N'étant pas sûre de son œuvre au départ, elle a préféré choisir les agrumes, fruits rouges et autres baies qu'elle avait par le passé malmenés. La plupart ayant rencontré de nombreux pépins, avaient mûri bien trop vite, étaient marqués ou atrophiés. Ils faisaient partie de la gamme de ceux que l'on appelle les fruits moches, laissés de côté dans les rayons des supermarchés. Seulement en leur coin, j'en vois pas le fruit, ils tremblaient à l'idée de connaître leur destin. Certains s'imaginaient tout ridés, transformés en fruits secs ou déshydratés. D'autres réduits en bouillie pour être mélangés à du brocoli dans un jus détoxifiant à l'odeur de durian. Mais tous ces fruits, je ne sais plus trop à quelle date il avait, ont finalement été rassemblés puis oubliés au fond d'un saladier. Ils vivent désormais à l'écart du monde. Il y en a de toutes les couleurs et de toutes les saveurs. Ils n'ont rien à voir avec les uns avec les autres. Il y en a des grands et des tout petits, certains qui ont un peu trop melon et qu'on taquine gentiment, des tout doux et tout sucrés qui contrastent avec ceux à la peau dure, des trop acides et trop piquants, trop piquants. Ils aiment rentrer dans des débats avec passion, pas de fruits sinon ça ne veut rien dire, même s'ils ne sont jamais d'accord. Ils se jettent des grenailles, des boucliers, toujours pas de fruits sinon c'est trop dangereux, mais ne finissent jamais fâchés. Leur seul point commun finalement est qu'ils aient tous un goût, de raisin. Tous ensemble, ils n'ont plus l'air de fruits pourris, seul leur humour parfois est moisi. Désormais, de nombreuses soirées ont lieu au fond d'un saladier où chacun ramène sa fraise pour se fendre la poire et surtout garder la pêche. Une belle amitié s'est créée, liée par le sucre raffiné, et je dois dire un grand merci à tous ces potes grâce à qui je ne me suis pas transformée en compote. En brosse, sans brosse, ça, c'est fort de Qui va voir si on ne peut pas obtenir un prix spécial. Du coup, j'attends sa réponse. Est-ce que vous avez aimé cette soirée? Ouais! Parce que nous, on vous a aimé aussi quand même. Sauf quand il y avait des mauvaises notes. Non, c'est pas vrai. Donc, merci à la Zombie, à Pascal qui, malgré sa grosse maladie, a tenu le bar. C'est quoi, c'est un raisin? Une noisette? Sinon je vois rien là. On voulait t'offrir une banane. Ouais, ça fait une banane à la fin, mais on va pas tous. Pourquoi c'était pas truqué jusqu'au bout? Pourquoi c'était pas truqué jusqu'au bout? C'est pas fait. No comment. Moi je ne commenterai pas cette phrase. Du coup, prochaine soirée slam à la journée, je sais pas, j'ai pas la date. Bah tu fais bien de le dire. T'as une date ou pas bientôt là? Un date? Ouais, non pas un date.
Médaille de quoi? De slam. Pas de patinage artistique, non? Ok, merci. Non, on le sait. Non, mais on en a eu une à Antibes le 15 juin à l'Attrape-Rêve. Voilà, vous pouvez suivre Slamo sur Instagram, Facebook. Antibes, Attrape-Rêve, petit lieu associatif. Grave de ouf. Alors. Non, j'attends de savoir si on a la date. Si l'on a une. Comment on le dit? Pas de lieu. Ah, pas de lieu, pas de slam. Pas de public. Pas de slam. On refait. Pas de lieu, pas de. Pas de public, pas de. Pas de slammer, pas de. Pas de slam, pas de. Moi je vais faire un fauteuil aussi, du coup, Pas d'animateur, pas de. Merci. Pas de loi, pas de Nicolas. Loi. Vous savez pourquoi il ne prend pas le chronomètre? Ça c'est triste. Ils s'en foutent. Bon, d'ici la 27 septembre. 27 septembre. Ok, parfait, on se propose aussi de... D'ici la prochaine fois,